Ur mḥaḥen ara fell-as, akken i bedden fell-as i umuddur-nsen, akken i mmuten fell-as, ncallah ad ten-yerḥem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ssual amezwaru d weltma-tneɣ i Fransa, daymen nesṭuqqet sslamat i waytma-tneɣ iɣriben i yeṭṭafaren nnuba-agi s waṭas, gar-asen weltma-tneɣ-agi Sonia, testeqsa-d yiwen ssual imeɛnen mliḥ mliḥ. Qqaren ki sɛiɣ ddheb. Sɛiɣ kan ddheb akken, yani, balak d imeqyasen, sɛiɣ balak d timengucin, d tixutam, aṭas n tɣawsiwin, steɛmileɣ-tent. Leḥwal-agi steɛmileɣ-ten i tmeɣriwin, i lmunasabat akkagini, inna-ak seqsaɣ dinna, balak i Fransa i tseqsa, nnan-as ilaq ad tzekkiḍ fell-asen, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur fell-asent, yerna deg wayen i neɣra, deg wayen mačči d wayagi i neẓra, netta tseqsay. Mada bih netta d tazdayrit, mada bih d imusnawen n tmurt-is, ad s-id-iǧawben lewjab i yellan zik, tleḥḥun fell-as lejdud-nneɣ. Ɣef wayagi, a gma Ccix Ɛebderreḥman, mada bik ad tǧawbeḍ agi weltma-tneɣ Sonia ɣef sswal-agi, n wigi i s-yennan ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur, walaw ddheb-agi tesɛa akka, mačči d ayen i tejmeɛ bac, d taḥawact i tejmeɛ bac akka d asawen ad texdem s ttjara neɣ ḥaǧa nniḍen, walakin ayen i tejmeɛ akka tejmeɛ-it, amken iqqar ssuta tacerɛit, i zzina, i ccbaḥa, lmunasabat, leɛyud, timeɣriwin, akk wayen i yeṭṭɛen ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. Amek i tewwiḍ-d akk, amek i qqaren akka, iseqsiyen-agi yesɛan azal-nsen ṣṣeḥ di tmetti-nneɣ. Wigad aṭas iseqsiyen ceɣben, yeɛni kra n imdanen, axaṭer merra merra ad iruḥ yiwen ad iǧǧ ṛṛay i yellan di temnaḍt-nneɣ, di Leqbayel, ad iruḥ ad d-yawi yiwen ṛṛay i yellan akkin yebɛed, xedmen s-yes tamurt-nni, neɣ wwin-t seg wasmi, seg umezruy-nsen, si ttarix-nsen, seg wasmi intacer lislam-agi, amek i neẓra nekkni, aṭas imusnawen i yellan di tcerɛit, yella l'imam Malik, kan meɛruf, ssada lmalikiya, talamid-ines ntacren s lxuṣuṣ dagi ar ɣur-nneɣ, di Lmeɣrib, di temnaḍt-agi n Tunes, di Libya, yeɛni wigad-agi imusnawen imeqqraḥanen i itebɛen, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, abrid i d-inǧer l'imam Malik, uɣalen qqaren-asen d lmedrasa, d lakul, d aɣerbaz ameqqraḥan, yeɛni uɣalen ur xtalfen ara, ulac ṛṛayat nniḍen. Atan aseqsi-agi n tmat-nneɣ, yeɛni Sonia. Ad smektiɣ kan. Anɛam. Afad ɣef lmalikiya. Imusnawen n tcerɛit akk i qqaren-ak ɛamel ahl Lmadina. Xaṭer fell-as i yebna lmedheb. Inak bimathabat lḥadit lmutawatir. Xaṭer ayen yettwawerten i Lmadina, xeddmen-t lɣaci, lɛamal lɣaci dinna. I zzman n Imam Malik, yettwaḥsab am akken d lɛada werten-tt-id, d aḥfaḍ i tt-ḥefḍen ɣef yiṣeḥbiyen. Tabiɛin, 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 akk rebɛen. Meɛna mačči xaṭer la kan tikwal, ad yekker yiwen umeẓqaɛ, ad k-yini, acu-t akka Malik-agi, d acu-t akka Malik-agi. Meɛna ddurt i yebda taẓallit, ikumensi lehdur. Am wagini, ɣef wayni, xaṭer yella uɣelṭ-agi, a Ccix Ɛebderreḥman, yella uɣelṭ, llan lɛibad sselḥayen lmedheb-nsen, netta d lmedheb. Akini, waxaṭi, nekkni ḥaca ayen i d-yenna Rebbi, ayen d-yenna ucfiɛ, ayen nniḍen nexḍa. I wagi, ɛni kuc ur d-ssukksen wagi anda nniḍen, ɣef wayagi, ma d abinna, arkez ɣef wayagi-nni, bac ad d-uɣal tjaddit-nni, yerna belli lmedheb-agi iṣeḥḥa, ur d-qqar ara netta i iṣeḥḥan akk-ya, walakin gar lmadahib i iṣeḥḥan akk-ya, i ibeddan f lsas iṣeḥḥan, d lmedheb-agi i ḍefren lejdud-nneɣ. بارك الله فيك الحاج. Wagi d awal ukkel, yeɛni iḥwaǧen aṭas, aṭas n lburhan win yeɣran. Win yeɣran ara, wagi d tamsalt nniḍen. Ɣef wagi nekkni daymen neqqar-d, ur ilaq ad testeqsiḍ win ur yeɣran ara. Win ur d-yeffiɣen ara seg iɣerbazen, win ur ǧalsen ara lɛulama, win ur yesɛan ara tawaḍuɛ, win ur yesɛan ara thiqa di tmusni-ines. Wigad-agi ur ilaq ad ten-testeqsiḍ. Win ur yettwarebban ara. Akka. Axaṭer ccix-ik, Ccix Ɛebderreḥman, ccix-ik ad tawiḍ ɣur-s tamusni, ad tawiḍ ttrebga. Swaswa. Ma ur tewwiḍ ara isem-as, بارك الله فيك. Akkagi ula d l'imam Malik asmi s-tceggɛet yemma-s akka, tenna-yas ilaq ad tawiḍ tamusni, ad ternuḍ ad tawiḍ ttrebga, win ad k-iselmden. Ad tawiḍ i sin lumuṛ-agi. Ula d l'imam Malik akka justement i yexdem. Ɣef wannect-agi bɣiɣ ad d-nini, imi d-tenniḍ ɛamal ahl Lmadina. Ayen yella d ddalil ameqqran, ula d Ibn Taymiyya رحمه الله yeqqar-d belli surtout, surtout lǧil-nni amezwaru, yebɣa ad d-yini imezwura-nni. Yenna-d axaṭer ma yella d imeyyaten xeddmen yiwen n lɛamal, akid belli Ṛṛasul akken i ixeddem. Akken i ixeddem. Akken i ixeddem. Lḥadit yezmer ad yili, yenna-t Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i yiwen xaṣ. Balak d yiwet lḥala xaṣṣa, balak ur yefhim ara win, ur t-yeḥfiḍ ara mliḥ. D wa i d lmeɛna-ines. Walakin ma yella akk xeddmen arraw n ṣṣaḥaba yiwen lamer, sik d win i d lamer i iṣeḥḥan, axaṭer yuɣal mutawatir mliḥ, mliḥ, u ɛamal, u lɛamal meɛna-s mačči d awal i tesliḍ, d lxedma i d-yufa Imam Malik-agi. Ɣef annect-agi Imam Malik di temsalin aṭas, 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 yesɛa l'ara-ines s laḥadit imeqqranen igerrzen, yexdem d lmuḥeddit, mačči d lfaqih kan. Imam Malik yexdem taktabt umi qqaren Lmuwaṭṭa. Lmuwaṭṭa-agi d taktabt d laḥadit i d-nnan imusnawen i d-ijmeɛ, yeɛni s laḥadit aṭas, aṭas, aṭas n luluf n laḥadit, bac ad d-ikkes kra n alaf kan n laḥadit, yexdem-d yiwet tektabt. S alaf i yeǧǧa, armi d-iqqar, ɛerḍeɣ taktabt-agi, tazmamt-agi d-xedmeɣ. Ar aṭas imusnawen, qrib imyaten imusnawen, i d-nnan kra imusnawen, bac nnan-as wagi d taktabt, yeɛni igerrzen mliḥ. Armi lxalifa iruḥ ad t-yerr d ddustur. Ddustur. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni iwala belli iṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, ulac ur yeǧǧa. Ihḍer fell-as amek ilaq, igerrez-it amek i t-isqeɛɛed Limam Malik. Imam Malik-agi, ayen i d-tenniḍ drus, yeɛni lfeḍl-ines meqqar, azal-ines meqqar di temnaḍt-agi nneɣ. Ɣef annect-agi win i d-ihedṛen fell-as, ala lxir ilaq ad d-thedṛeḍ fell-as, agi d tamezwarut. Tis snat, ayen iṣeḥḥan ar ɣur-s, ilaq ad yeqqim akken iṣeḥḥa, u ad nkemmel ɣef ubrid-is. Ɣef annect-agi tamsalt-agi, akkagi d-neṭreḥ, ma yella nuɣal-d ar useqsi-agi n ddheb i tseɛɛu tmeṭṭut lxalat ar ɣur-nneɣ, wagi d lḥaǧa, yeɛni, llan irkelli di temnaḍt-agi nneɣ. Ulac tin, yeɛni, ur s-ittaǧǧan ara akkagi yelli-s akkagi. Si tura, amek i neẓra nekkni ad yesɛu yelli-s 10 snin, ad yebdu ad s-yettaɣ akkagi, ad s-ḥerzen. Barakallahu fik. Ad taf-it wagi asma timɣur, i wakken ad tersi, ad tcebbeḥ, yeɛni, di tmeɣra, ad tcebbeḥ ma yella tezweǧ, ad tesɛu, yeɛni, wagi d nniya si zik ar Leqbayel. Akka tella temsalt ar ɣur-nneɣ. Ula ɛemri d-yusa yiwen yenna-ak ad tzekkiḍ. Ila ɛemri ur neẓra akk belli leɛcur-agi. Nekkini leɛmer sliɣ di twacult-inu belli yemma neɣ ɛemti ad tessufɣeḍ leɛcur. Af ayɣer? Axaṭer iban, ass wagi, ṛṛay iban, intacer dagi ar ɣur-neɣ akk, netta d ṛṛay n Limam Malik, justement, i yentacren, ɣef annect-agi, ṛṛay-ines iban, aṭas, yeɛni, n lǧumhur, yeɛni, l'aɣlabiya n lɛulama, i t-id-yennan, qqaren-d ma yella tameṭṭut tesɛa ddheb, acḥal i s-ihwan yewzen, ama 5 gramat, ama 20 gramen, ama iɛedda 80 gram, ama, yeɛni, iɛedda i leɛcur, walakin nniya-ines d zzina, wakken ad tecbeḥ i ccbaḥa, wagi ar lɛulama-agi imeqqraḥanen, qqaren-d am lḥaǧa i tesɛiḍ deg uxxam, am ṭunubil yesɛan 100 melyun, am texzant yeswan 10 imelyunen, am uxxam yeswan 300 melyun, wagi ur yettnerni ara, ur yettnerni ara, ur ikeččem ara deg-s leɛcur. Axaṭer ulac nniya n ttǧara daxel-is. Axaṭer wagi yersa-t yiwen amek yersa llebsa-ines. Yefka-t-id Ṛebbi sebḥanu ddheb li zzina. D'ailleurs, ihḍer-d fell-as aṭas, belli tameṭṭut ḥemmel ddheb, ḥemmel lfeḍḍa, ḥemmel i wakken ad tesɛu ccbaḥa. Wagi, yeɛni, d lfiṭra n tmeṭṭut. Tameṭṭut, idan, wagi d nniya n teqcict-agi, nniya n yemma-s, n lxalat, n tlawin-nneɣ merra, yeɛni, yal tameṭṭut i yellan nniya-ines d wannect-agi, ulac deg-s zzakat a lḥaǧ, ulac leɛcur. زين للناس حب الشهوات من النساء. من النساء، نعم. والقناطير المقنطرة من الذهب من الذهب والفضة. فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة من الذهب والفضة. Ya argaz irennu yettkemmil, yettak-as i tmeṭṭut-is ddheb. Azekka tesɛu aṭas. Ur nezmir ara ad s-nini truḥ ad tessufɣeḍ leɛcur. Tagi d tamsalt, yeɛni, iṣeḥḥan mliḥ. Ṛṛay-agi d wagi d ṛṛay ay ikemlen, d wagi d ṛṛay i yesɛan aṭas, aṭas ddalil, lḥuǧǧa-ines. Lɛulama qqaren-d wagi ikeččem am lumuṛ-nni d-yefka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsayen ɣef ddabba, ɣef zzayla yesɛa, ɣef lḥaǧa, lwasila n lxedma, ad tezkiḍ fell-as, ini-asen ala. Ini-as lqaɛa, ini-asen ala. Lḥaǧa irkelli ur yettnernin ara, d lḥaǧa i tmelkeḍ keččini, tessexdameḍ i lḥaǧa, ama d ṭunubil, d axxam, d llebsa, d ddheb i tmeṭṭut, yeɛni, i wakken ad tcebbeḥ, ulac deg-s leɛcur a lḥaǧ, ad s-nini tagi ur tezkiḍ ara, ulac leɛcur. Ad neswuri awal. Ma yella illa yat temsalt tɛedda, tagi tennulfa-d, anɛam, yerna lḥaǧ. Tagi danger akter tagi iɛeddan. Tamsalt i d-yeffɣen ṛṛay deg iseggasen-agi ineggura, belli ur yeǧǧuz ara i tmeṭṭut ad ters ddheb i zzin. Ddheb lmuḥelleq. Ddheb lmuḥelleq, tagi lḥaǧa, ddheb lmuḥelleq, meɛna axatemt ur yeǧǧuz ara. Balak ḥaǧa tigedmin kan i wagi, a lḥaǧ, nekkni ddheb lmuḥelleq, yeɛni wayagi-nni. Ṛṛay-agi iṭɛen ḥetta xaṭer ayen ithebten. Lxalat n ṣṣaḥaba, yessi-s n ṣṣaḥaba, d tabiɛin, tabiɛi tabiɛin, akk Liǧmaɛ lmutayeqqin-agi, iru yuli-d yiwen, yeɛni yebda-tt ɣef yiwen lḥadit, i d-qqaren lmuḥeddithin. Yella deg-s wawal d ameqqran, yella daxel yiwen meṭɛun i silsila lḥadit-agi, bla ma nekcem i ttafaṣil, mačči d taswiɛt-is. Swaswa. Ruḥen, laka lɛibad tura ttsewwiqen ṛṛay-agi, ttsewwiqen, ssaǧawen s-yes, tura, ḥetta tameṭṭut ur tesɛi lḥeqq, la deg uzrar, wala i txatemt, wala, Wagi lḥaǧ, bac ur nesṭewwil ara fell-as. Wagi qqaren-as ad d-nini nekni wagi d ṛṛay cad. Ccad-agi, qqaren-ak ma ad d-yas yiwen ad ixalef irkul ayen yellan, akk imusnawen imeqqranen, l'a'imma l'arbɛa, ad ixalef akini wagi nekkini d ṛṛay, ad d-tafeḍ tamusni-ines akked l'a'imma l'arbɛa, ur zmireḍ akk ad t-twezneḍ. Ur t-twezneḍ ara akk. Wanwa s-ihwan yusa-d tura di lweqt-agi? L'a'imma l'arbɛa d lmadaris, d iɣerbazen. Yeɛni tamusni-nsen, ma d-as ad twiḍ amek ttwalin layat, d leqrun, d lefhama, yeɛni yeddipasan akk yeɛni lmeɛqul-nneɣ. Ɣef annect-agi, tagi d tamsalt a lḥaǧ, yeɛni xaṭa wagi, wagi aṭas i d-nnan lɛulama, imusnawen n tura déjà nnan-as wagi, yeɛni yeɣleḍ d lxaṭa i yellan di lfiqh, u wagi d lɛulama teẓriḍ belli ma d-sersen tamsalt, uqbel ad d-inin ḥalal neɣ ḥaram, ilaq ad walin luṣul-ines, ad walin aḥadit, ad walin deg wacu ad tekcem, ad walin ɣef ayɣer, acu lḥikma, acu d-yenna Nnbi ucbiḥ, lxuṣuṣiyya, ad ḥewsen lmunasaba, mačči akkagi kan ad d-tawiḍ yiwen lḥadit, i wakken ad d-teftuḍ fell-as, ula ma yella iṣeḥḥa lḥadit-nni. Taggara ma yella ixuṣ cwiya lḥadit, ma yella lɛulama llan kathinin ḍɛif. Ṣaduq, inagi llan daxel qqaren-as أحسن ما قيل فيه صدوق. Ṣaduq. Ɣef annect-agi tamsalt-agi a lḥaǧ, nekkni tamsalt-agi nettwali belli d leɣlaḍ wagi, d ṛṛay n yiwen, u yeɛni ur yesɛi ara akk tura atan ula zik, yeɛni yenna-t-id, walakin tura uɣalen ǧǧan-t akk, ǧǧan-t yeɛni, ula d medden ur ttabaɛen ara ṛṛay-agi. Uɣalen ṛṛay-nni n ṣṣeḥ, tameṭṭut, ddheb, ula ma yella ḥalqa, irkelli, yeɛni d taxatemt, neɣ d sensla, walan belli qui n'a rien à voir, irkelli akked lḥadit-agi. Wagi lḥadit-agi aṭas imusnawen i d-iqqaren, ihedder-d Nnbi ucbiḥ ɣef urgaz, lḥaǧa yeɛnan argaz, n ṣṣeḥ argaz, yeɛni ddheb i urgaz, inha-d Ṛṛasul fell-as, mačči d zzina, mačči d ccbaḥa, yeɛni yella ḥaǧa ccbaḥa, amek i qqaren ccbaḥa n urgaz, d tirugza, tirugza. Mačči d lecɣal-agi, ma ccbaḥa n tmeṭṭut, Ṛebbi yefka-yas i wakken ad tezyen iman-is, ad ters ɣef iman-is, u annect-agi ulac ugur, ulac, yeqbel ad nekfu wagi, ma yella, ad neswir awal i wakken ad tefhem taqcict-agi, ma yella ddheb-agi, tuɣal tbeddel nniya tameṭṭut, tebɣa ad tinvestit, ad tuɣal liktinaz, ad yuɣal ur tettlusut ara akk, tbeddel nniya, nekk ad d-nini ma tbeddel nniya, ad yuɣal ad yekcem deg idrimen, axaṭer ddheb d idrimen ar imusnawen, ad yuɣal nniya-ines d ttjara, ad tuɣal ad tezki fell-as, ad tuɣal tekkes nniya-nni n ccbaḥa, tekkes nniya-nni nniḍen, والأعمال بالنيات. الأعمال بالنيات. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Ṛebbi, a Ccix. Yeɛfu lwaldin-ik. Tura, sswal n weltma-tneɣ Tasaɛdit, seqsan-d, nekk i xeddmeɣ ar yiwen yeznuzuy ddwa, pharmacien, ur stufayeɣ ara aṭas n lweqt deg uzal. Ssaɛa kan gar 12 d 2 i testeɛfay, balak ɣellqen, min ɣir lweqt i ttawin-d ḥetta lɛica. Qqar tura nekki ttwaliɣ belli ya lukan ur ttẓallaɣ ara ṭṭhur d lɛaṣer, ur ten-jemmeɛ ara di teswiɛt-nni, atan lɛaṣer ad t-id-yaf lɛica. Inak meḥsub llan tikwal jemmeɛ gar ṭṭhur d lɛaṣer, acu yellan fell-as, acu d-qqar ccerɛ, acu d-yeqqar lmedheb lmaliki deg wayagi. Barakallahu fik. Yerna ajmaɛ-agi d jemmeɛ akka, yerna hal iṣeḥḥa taẓallit-agi, umbeɛd ḥetta lmeɣreb, tẓallat beɛd lɛica. Anɛam. Ur tteffɣen ara deg umḍiq uxeddim. Ama tɛedda lɛica, inak d acu i d-teqqar ccerɛ deg wayagi? Barakallahu fik a lḥaǧ. Wagi aseqsi s wazal-is, axaṭer medden irkelli di tmetti, atan yettaṭṭaf-iten ṭṭhur lɛaṣer. Wagi ulac win yettaṭṭaf ara ṭṭhur lɛaṣer. Tamezwarut ilaq ad nẓer belli Ṛebbi subḥanahu. Wagi yesɣarayen, anɛam a lḥaǧ. Aṭas, aṭas. Lweqt n ccetwa, ccetwa, yettali-d lmeɣreb mliḥ akked lɛica. Nekk ad d-nini tamezwarut, Ṛebbi subḥanahu lewqat i yexdem di Lqur'an Lkarim xemsa. Laya, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ṛebbi yenna-d taẓallit tesɛa lweqt-is. Taẓallit yerra-yas Ṛebbi lweqt u yerra-yas d lwajeb ad tẓalleḍ ma d-ikcem lweqt-is. Mačči uqbel, mačči mbeɛd. Yerra-yas lweqt-is. Lweqt-agi n ṣṣeḥ, mačči d 1 minute, mačči d dqiqa. Illa lweqt yettawin ssaɛa, 2 n sswayeɛ, illa anda 3 sswayeɛ, illa anda 4 sswayeɛ. Lweqt, walakin kul taẓallit lixtiyari, illa ḍaruri. Akken i gezmen mbeɛd lɛulama fi lixtiyari wa ḍaruri. Tagi tamezwarut. Tis snat, Lqur'an Lkarim, ma nruḥ ar yiwet surat Lisra, Yeqqar-d, matalan, yettwari-d kra n lewqat akka n tẓallit, xaṭer Lqur'an Lkarim ur d-yettawi ara ttefṣil n laya, i wakken ad d-yawi Rasul sallam ucbiḥ ad ifeṣṣel layat. Yeqqar-d walakin Rebbi: أقم الصلاة لدلوك الشمس. دلوك الشمس، زوال الشمس. Ma yebdu iṭij, ad tebdu ad tɣelli seg igenni, yeɛni seg, ma tili tlemmast, ad tebdu ad truḥ cwiya ar lɣurub, ad truḥ, ad tebdu taẓallit. Taẓallit ibeddun d ṭṭhur. لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Ad tebdu lewqat n tẓallit-nneɣ. Beddun, ma tebdu, ad yebdu yiṭij, ad yebdu ad iɣelli, ad yebdu ṭṭhur. Ad yernu ad yeɣli cwiya, ad d-yas lɛaṣer. Alamma إلى غسق الليل. غسق الليل, yeɛni ama deg yiḍ, d iḍ. Ma d-yeɣli yiḍ, ad d-kecment tiẓulla meqqaren, lmeɣreb akked lɛica. Yeɛni Rebbi di laya-agi, lɛulama, ihḍer-d ɣef rebɛa n lewqat. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Yeɛni ad ihedder ɣef ṭṭhur, lɛaṣer, mbeɛd snat tẓulla di lleyl, ay deg yiḍ, وهي المغرب والعشاء. Mbeɛd laya tettkemmil: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقرآن الفجر, ya lɛulama, mačči d leqraya n Lqur'an, بل صلاة الفجر. Ar imusnawen, lmeɛna Rebbi ad iqqar, rnu taẓallit n ṣṣbeḥ. Yeɛni, yebɣa ad d-yini llan xemsa lewqat. Ṭṭhur, lɛaṣer, ma yebdu ad tṣubbu iṭij, lmeɣreb, lɛica, ma d-ikcem yiḍ, والفجر, atan taẓallit yiwet i yellan, وهي صلاة الصبح, neɣ zik qqaren صلاة الفجر. Xemsa lewqat-agi, d wigad-agi d-ifka Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. U Rasul صلى الله عليه وسلم bac ad iẓer exactement, yusa-d Ǧebril عليه السلام, iṣubb-d, yenna-yas atan bac ad iẓer wigad-agi d-yettmeḥsisen, amek i d-usan lewqat-agi. D Ǧebril عليه السلام i d-iwwin. Ɣef annect-agi, lewqat-agi usan-d s Rebbi subḥanahu, s lwaḥi. Rebbi d-iceggɛen Ǧebril ad yesselmed nnbi ucbiḥ lewqat. Iẓul di lweqt n zzawal, mi yeɣli cwiya yiṭij, ṭṭhur, mbeɛd iẓul-it sin iberdan, ma yebdu lweqt, ma yekfu lweqt-is, iẓul mbeɛd lɛaṣer, azekka yuɣal iẓul lmeɣreb, mbeɛd iẓul-as lɛica, iẓul-as ṣṣubḥ, iẓul-as akk lewqat, ibeyyen-as-d lweqt, alammi uɣalen banen, waḍḥin lawqat, uɣalen xems awqat. Mbeɛd l'a'imma l'arbɛa ttafqen belli taẓallit tesɛa xemsa lewqat. Ulac lxilaf gar-asen. Belli kul lweqt waǧeb i wakken alamma yekcem-d, i wakken ad nẓer taẓallit. Tamezwarut ilaq ad tẓer tagi ad d-iseqsan belli taẓallit ilaq ad yili yekcem-d lweqt-ines. D wagi i ttafqen akk imusnawen, qqaren-d ilaq ad tẓalleḍ lɛaṣer ar ṭṭhur, neɣ lmeɣreb ar lɛica, neɣ ad tẓalleḍ axaṭer-nni yella yiwen ugur i yeṭṭfen, qqaren-d ilaq ad tḥewṣeḍ amek ad tẓalleḍ di lweqt-nsen. Tura yeqqim-d yiwen, atan tenniḍ di lxedma, am tagi ad d-iseqsan, atan d taxeddamt anda znuzu ddwa, la pharmacie, ilaq tamezwarut ad twali ma tezmer ad tẓall daxel n la pharmacie-agi. Ma yella amkan akkagi d amecṭuḥ, ya ma ukan yeḍyeq, ad tserseḍ lḥaǧa, ad tẓalleḍ 2 n dqiqat. Wagi ma yella aql-iken i sin dinna, 2 n dqiqat. Ma yella d cci-ines, tezmer ad tṣubb akkagi, amek i qqaren akkagi, rridu, ad tẓall 2 n dqiqat dinna, tameṭṭut tezmer ad tẓall, lwuḍu yeshel, ma yella truḥ tetweḍḍa, atan ṭṭhur, lɛaṣer, tlata, rebɛa. Yiwen luḍu. Yiwen luḍu, ṭṭhur, lɛaṣer, ulac lmuckil. Ma yella kadalik deg iɣerbazen, yella anda deg iɣerbazen, atan akk yakk nesɣar, yella yiwet d taxxamt tamecṭuḥt, nettẓalla deg ṭṭhur, lɛaṣer. Tura ma yella ttawil, yella i wakken ad iẓall yiwen deg umkan-is, Rebbi yenna-d ẓall deg umkan-is, di lweqt-is. I wakken ad nrespecti, on va respecter les horaires i d-ifka Rebbi subḥanahu, i d-ibeyyen Ǧebril ɛalayhi ssalam. Mačči ijtihad wagi. Ur jtahden ara imusnawen i wakken ad ɣ-d-awin lweqt n tẓallit. والصلاة في وقتها, iqqar-d Rasul صلى الله عليه وسلم, خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is, xir n ddunit akked ayen yellan fell-as. Tura, nezmer ad nesegru cwiya awal, nezmer ad d-nini, naɛam. D winna, sswal-agi, taggara-agi, Uqbel a lḥaǧ, rubbama ad d-ternuḍ winna, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef weltma-tneɣ-agi. Tura llan kra akkagi kan i d-yennan. Ma yella, atan lɛulama, atan wagi, lǧumhur, irkelli nnan-d ur iǧuz ara ad tẓall tagi amek i txeddem akka, ṭṭhur, lɛaṣer deg yiwen n lweqt, nnan-d ur iǧuz ara. Ad tẓall kan ṭṭhur. Mbeɛd, lɛaṣer-agi ifat lweqt-is, ad tẓall akked lmeɣreb akked lɛica. I wakken ad d-ikcem lweqt n lɛaṣer. Axaṭer tella di ssebbat-nni i d-yedker Rebbi, umi qqaren ssafar, umi qqaren matalan ciddat lmaṭer, yeɛni llan kra n ssebbat nniḍen. Ma yella yiwen ubrid akkagi kan, yiwen ubrid a lḥaǧ, qqaren-d imusnawen, ma yella lḥaǧa massa, wa ḍarura lquswa, yiwwas newwi-tt-id dagi lfetwa-yagi, newwi-tt-id, d apulisi atan di tlemmast n ubrid, ulac akk amek ay iɛeddi. Nnan-d kra n imusnawen, maɛlic ad d-iqeddem lɛaṣer ar ṭṭhur. Wagi si ama d lḥala vraiment, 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 ur zmireɣ ara. Ttwaḥrṣen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Atan acu d-nnan imusnawen, i wakken ur d-teldi ara tawwurt, belli kul win yebɣan ad iẓaẓ ṭuhur lɛaṣer, ad t-id-iẓaẓ. Rubbama tebɣiḍ ad d-ternuḍ deg wannect-agi, lḥaǧ. Walakin ayen iḍerren deg wayagi-nni, taggara-agi, balak ccetwa-agi, deg mi tebda ccetwa-agi, nesla aṭas n leǧwameɛ, yerna di temdint. Anɛam. Ẓẓulen ṭṭhur d lɛaṣer, jemɛen. Jemɛen. U yeɛni tagi, deg wass-nni i d-tecfa yemma-s n ddunit i tmurt-agi-nneɣ, ṛṛayat am wagi ur existin ara. Barakallahu fik. U yeɛni yiwen ur d-yenna s-yes-sen, ḥetta walaw anda lmadhab-nni ketben-ten, ur sɛan la ma xedmen-ten. Nekkni s-nufa ad kat kra n waytmaten, ur ẓran tisukت n ṛṛay-agi, ẓriɣ lmadhab-nneɣ, wallah ma yexisti. Ulac, nesɛa. Yeɛni, ḥetta lmeɣreb u lɛica-agi, s lḥerṣ balak i taddart, adfel, ayen tagi d tawwurt, walakin i temdint, tamsalt nniḍen, uɣalen aytmaten kan akka d ciṭuḥ, ad d-neqqi kan ciṭuḥ tmiqwa ugeffur, aya nejmeɛ. Umbeɛd, ur yeqqim ara lmeɣreb d lɛica. Yuɣal ṭṭhur d lɛaṣer, a bu lmumnin. Barakallahu fik a lḥaǧ. Ẓra wagi, lɛibad, imɣaren-nneɣ ugin ad ẓallen. Akin imɣaren-nneɣ ṭṭfen tagi, ur tt-nufi ara, wallah ma nxedm-itt. Wallah gguman ad ẓallen. Tagi, lḥaǧ, barakallahu fik a lḥaǧ. Ula qqar ad d-neldi tawwurt, amek i d-nenna, i kra n ṛṛayat, ṛṛayat ur yellan ara dagi, u ṛṛay nniḍen iṣeḥḥan yella. Af ayɣer, i wacu? Tagi, ama d-iniḍ yiwen, ad yexdem lfitna, mbeɛd ad indem fell-as. Ad yuɣal di ndama. Axaṭer-nni yella ṛṛay iṣeḥḥa. Ad teǧǧeḍ ṛṛay iṣeḥḥan, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ yiwen n ṛṛay nniḍen, ula ma yella ṛṛay-nni. Walakin ṛṛay-nni ula ur yentacer ara dagi, ula ḥedd ur t-nettwali ara dagi. Ṛṛay-agi, lafḍel yiwen ad t-yeǧǧ. Af annect-agi, fi lḥaqiqa, amek i qqaren akkagi tura, ilaq ad nẓer belli ma yella ṛṛay yelha, iṣeḥḥa, igerrez, yesɛa ddalil-ines, ur d-nettawi ara yiwen n ṛṛay nniḍen, i wakken ad nessexleḍ tamsalt, i wakken ad nawi lfitna di lǧameɛ, i wakken, awal-agi d-tenniḍ, atan nenna-t-id, ǧumhur lɛulama, mačči kan Limam Malik, ǧumhur lɛulama, yurk l'a'imma, ula d l'a'imma l'arbɛa, tuɣal ar ɣur-sen, qqaren-d ulac, ur tettqerribeḍ ara lɛaṣer ar ṭuhur, ulac, illa lasbab-nni d-ifka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella yiwen d amsebrid, ma yella yiwen, amek i d-nenna zgelina, atan ageffur mliḥ, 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 ur tezmireḍ ara, yesqrab-d lmeɣreb lɛica, ixdem-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama ad d-yawi yiwen lḥadit, yiwen, أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين، يعني، بين صلوات-agi بلا عذر, wagi yiwen lḥadit i d-nenna. Walakin lɛadda, amek tella, amek tleḥḥu, ilaq ad netbeɛ. Ama lɛamma, u laḥadit amek i ṭebbqen aṭas, amek i tmettin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, est-ce que d wagi i yella yettabaɛ Ṛṛasul neɣ ala? Ad tafeḍ mačči d wa. Ad netbeɛ ayen yettabaɛ daymen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči lḥaǧa i yexdem yiwwas, balak yella lɛuder deg wannect-nni ur neẓri ara. Balak yella ḥaǧa, wagi mačči s yiwen n lḥadit ad d-tawiḍ ḥukm fiqhi. Fa lɛulama imeqqranen, imusnawen, lfuqaha, mačči ur ẓran ara lḥadit-agi, ẓran. Walakin nnan-d akka, amek i d-nniɣ, ur yeǧuz ara ad nqeddem ṣṣalawat-agi bila ɛudrin cerɛi. Walaɛdar-agi, yerna srekḍen akk tturat yellan s leqrun, ad sɛeddan ad snulfun. Tuɣal am akken ad yuɣal snulfu d la mode. Aw kan kul seggas ilaq ad nulfu lḥaǧa. Naṣṣeḥ. Ɣ-yehdu Rebbi, ncallah. Amin, amin. S wali di zun d wiyiḍ, weltma-tneɣ qqaren Ssaɛada, walaw meqqret i leɛmer, 65 sna, yerna tesɛa aṭṭan-agi n sskeṛ, tesɛa aṭṭan, la tension, ḍḍeɣṭ, winat, d ayen i d-iṭṭɛen ar wul. Tella tettɛeggic-itt yemma-s. Yemma-s, naɛam. Sous pension balak n baba-s neɣ ines, yewweḍ lweqt, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ-itt-id lajel, temmut. Yeqqim, seqsay balak ɣef iṣurdiyen i d-teǧǧa qbel. Widak-nni, seqsay hal tesɛa lḥeqq ad teqqim daymen d widak-nni ad tt-ittɛeggicen. Thedder ɣef upansyu, ur ẓriɣ ara pansyu-agi, xaṭer timsalin-agi upansyu yuɣal-d d ugur i tmurt-nneɣ. Xaṭer ssneɣ aṭas n lɛibad sexdamen yir iberdan, ttawin certificat de fini, ttceggiɛen-t, argaz yemmut 20 sna, mazal ttaɣen apansyu-nsen. Ma d fini, ayen yellan d takerḍa, d takerḍa, ayen yellan d asqiṭṭaɛ, d asqiṭṭaɛ. Kan akka, i dqiqa i d-iqqimen akk i leɛnaya-k. Maɛlic. بارك الله فيك الحاج. Madam nesɛa ala dqiqa, acu s-d-nnan nekkni? Tamezwarut, neẓra belli la retraite-agi, lmaɛac-agi, ma yella ddula tettarra-tt i, amek i qqaren, wigad ad yeqqimen, i wakken ad izmir ad ɛicen. Ama d-tiniḍ arrac d imecṭaḥ. Ulac fell-as, ad tɛic. Ulac fell-as, maɛlic, axaṭer-nni labud ad ɛicen, donc ad ɛicen amzun d baba-sen i mazal. Fagi ixeddem ddula la retraite. Ad telḥu ɛla ḥsab lqanun i texdem ddula-nni. Ma yella taqcict tani, mazal ur tezwiǧ ara, mecṭuḥet, tani tagi, ilaq ad tawi cwiya s la retraite-agi, i wakken ad tizmir iman-is, axaṭer mačči obligé ad truḥ ad teffeɣ i wakken ad texdem. Ma yella d iberdan nniḍen, i wakken ad awiɣ la retraite n wiyaḍ, i wakken ad sgiddbeɣ, i wakken ad xedmeɣ trafic les papiers, wagi ur yeǧuz ara. Ma yella d lḥaǧa i d-iqqimen akkagi i d-tenniḍ, rubbama i d-iqqimen gar-asen, winna yettwagzem ɛla ḥsab qawaɛid lmirat i d-yenna ccreɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebderreḥman. Xersum ass-agi mačči aṭas n sswalat, walakin d ayen imeɛnen, d ayen i iceɣben lɛamma lɣaci, u ilaq ad d-iǧaweb yiwen bac ur ttaǧǧa ara lɛibad di lḥira-nsen. Am nnuba i d-itteddun qbel ad nessali nnuba-agi, daymen nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba i d-itteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. بارك الله فيك.